Раҫҫейре виҫҫӗмӗш ҫул Ӗмӗтсен чӑрӑшӗ акци иртет. Пӗлтӗр республика ертӳҫи, министрсем, районсен тата тӗрлӗ предприяти пуҫлӑхӗсем 83 ачан ӗмӗтне пурнӑҫланӑ. Кӑҫал Мускавра акци пуҫламӑшне халалланӑ пресс-конференцире Олег Николаев Шупашкарта пурӑнакан тӑватӑ ҫулти Рома Кожевниковӑн ҫырӑвне туртса кӑларнӑ. Халӗ парне хуҫи патне ҫитрӗ. Рома ҫемьери иккӗмӗш ача. Вӑл питӗ пуйӑссемпе кӑсӑкланать. Ҫавӑнпа та тахҫанах пысӑк чукун ҫул пирки ӗмӗтленнӗ. Ҫак ҫырӑва арҫын ачан ашшӗпе амӑшӗ пӗлтӗр кӗркуннех ҫырнӑ пулнӑ. Ҫулталӑк каялла вӗсене ӑнман. Кӑҫал вара Кожевниковсен ҫырӑвне республика Пуҫлӑхӗ чӑрӑш ҫинчен чи малтан татса илнӗ. Пысӑк теттене арҫын ача хапӑл тусах йышӑнчӗ, тӳрех выляма пуҫларӗ. Кунта вертолет лаптӑкӗ те, пулӑ тытмалли вырӑн та пур. Унсӑр пуҫне тӗрлӗ ҫурт темӗн чухлех. Паян Рома ҫӗрӗпех парнепе вылять ӗнтӗ, терӗҫ савӑнса ашшӗпе амӑшӗ. Олег Николаев Романӑн София аппӑшӗ пирки те манса каймарӗ. Хӗрача ал ӗҫне кӑмӑлланӑран ӑна пултарулӑхне аталантармалли хатӗрсемпе кӗнекесем парнелерӗ. Ашшӗпе амӑшне те тимлӗхсӗр хӑвармарӗ. Пӗр туйӑм вӑл хӑв ача чухне кӗтнӗ чухне, тепӗр пачах та урӑхла, пачах та хумхантаракан туйӑм вӑл паллах ӗнтӗ хӑв Хӗл Мучи вырӑнче пулса ыттисене савӑнтарма пултарни. Паллах, вот ҫак акци вӑл президент инициативипе иртекен акци, темиҫе ҫул иртекен акци, ман шутпа, питӗ кирлӗ, питӗ пурнӑҫла вырӑнлӑ япала, мӗншӗн тесессӗн пирӗн пурнӑҫра, пирӗн обществӑра тӗрлӗ ҫынсем пур. Вот ҫакӑн пек хӑйсен пурнӑҫӗнче йывӑрлӑх куракан ҫынсене эпир пырса пулӑшма пултарни, вӗсене ҫак тӗрлӗ енлӗ савӑнӑҫ тата лайӑх туйӑмсем туйма пултарни вӑл ман шутпа питӗ кирлӗ япала. Пирӗн обществӑна, пирӗн пурнӑҫа ырлӑхпа турттарса малалла аталанма пулӑшакан япала. Ӗмӗтсен чӑрӑшӗ акцие тӑлӑхсем, нумай ачаллӑ тата сахал тупӑшлӑ ҫемьесем, сусӑрсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ҫырусене раштав уйӑхӗн вунпӗрмӗшӗччен «Елка желаний РФ» сайтра йышӑнаҫҫӗ. Чӑнах та юмахри пекех пулчӗ ӗнтӗ. Тӗлӗнмелле Роман хӑй те савӑнчӗ пуль. Тата ку тӗлӗнмелли событи пирӗн библиотекӑра пулса иртрӗ. Ҫавӑ тата тоже питӗ тӗлӗшлӗ тесе шутлатӑп. Ну, пирӗн вӑхӑтра пулман ӗнтӗ ун пек япала. Хальхи ачасен питӗ пурнӑҫ малалла улшӑнса пырать, интереслӗ событисем пулса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та елка желаний питӗ тӗлӗнмелле мероприяти. Олег Николаев ҫак акцие хутшӑнма чӗнсе каларӗ. Вӑл чӑвашсен ниме йӑлине аса илчӗ. Пурте пӗрле тӑрӑшсан асамлӑ уявра нумайрах ачан ӗмӗтне пурнӑҫлама пултарнине палӑртрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Дмитрий Макаров.